Bangladecór sorhare notun gorí bordare bordare step ókkol lodde. Bormar mazé abáro Mondu Busidongor larái ódde yíanolla Ruáingga ókkol faraibóu buli Bangladecór sorharor torfóttu notun step lor. Ar dase Indiaye yó Bangladecóre háñsorot gorí dase notun gorí larái goríbolla ar dase Bangladecóre éilla dhoilla bodhoilla bána di dase hámla goríbolla éilla kissú cótanai gorédde. Iínolla Tarek Zia sáb Cinot zaiyóre ki ki goijjé dé ar dase Ruáinggare bek di fare fán éçe yó dase kissú mocuwara goijjé dé, éilla kissú hóbor loi onorar muúntu aiccóm. Te onora céc forzonto sáte táiba, faille mor murubbi ókkole sai fare fán share gorí diba. Te mor báiyain, onora to zano, añárálla buli Bangladecór zonogon óite, Bangladecór sorhar óite beci perecanir mazé. Kiyólla añára dase, añára edún maincóre asóro diye bibinno decóttu dase Bangladecór sorharottu añárálla buli magi zasi aníyore añáráre diya forer. Ar dase ehón notun gorí arekkán toiyari cúru óiye, ki hoilé manúic aibar éilla Bangladecór sorharor, Bangladecór torfóttu hoódde ki abáro notun gorí manúic aibó dé héilla sombabona toiyar óiye. Yíanolla buli tará hora nirafotta diyé bordarottu. Kiyólla notun gorí militeri sorhare ehón Mondu Busidongor mazé ze hámlagún gorér, hokkán geram furi giyói buli ói tarár hóborottú hoódde. Te hokkán geram furi giyói, manúic ókkol mori giyói, ar dase óito fare aró Ruáingga kissú asé dé híin ó dase farait fare, héngori dase tará bordar loi hora nirafotta diyé. Ar dase mot bagile militeri loi larái ónor zoriya Bangladecór am manúic ó dase barbar luksánor, onora dekór, añárar zoriya dase, itará musolman báiyain dé añáráre dase sára diyé. Te Moge yó larái goillé mottor Bangladecór uzu dase guli ókkol mare. Te Bangladecór manúic ó, am manúic ó luksánot dé yíanolla tará dase sikiuriti ókkol deya cúru goijjé. Ar dase yíanottú keéngorí solibó, toi Cine iínor bak ówa, Bormar adde Indiyar bak. Cin óilde. Toi Cin loi dase Tarek Zia sáb héçe giyé dé deikkó. Zia sáb dase héçe zaiyóre, Bormar mosola yíanor babote hotá hoiyé, Ruáinggar babote, Ruáinggare keéngorí dase repatriation goríbo, ar dase iínore keéngorí muúntu nirafottar sáte decót fatáibo, ar dase notun gorí hámla aró cúru óiye militeri sorharor torfóttu dase Mog bagi loi. Toi yían ódode Arkanor bordar zetón Bangladec foijjé, Bangladecór mazé somosya beci ói giyói. Toi yían keéngorí somadan goríbo, yíanor babote hotábattá kile hoiyé. Cinor president loi yó hoiyé, baade dase foreign minister Wang Yi ziba asé, ibá loi yó hotá hoiyé. Te arekkán main hotá hoiyé dé ki hoilé India loi. India dase Bangladecóre ehón beci háñsorot gorá cúru goijjé. Ar dase zeéñtte niki Bangladece Indiar foñsa gala jinis, jinis fiyas, baade dase, éilla afel, foñsa afel, fiyas, dhoilla bodhoilla, í hósara jinis eriya. Híin dase besi no fare Indiaye, híin dase Bangladecór mazé gosáito, ehón dase Tarek Zia sáb uçíyore iínore gosái no fare. Toi aró dase Tarek Zia sáb tará ehón notun gorí Pakistan loiyóre relation bála goijjé, aró Pakistane duniyar zedún kómota asé, Pakistanottu héilla power goríbolla Bangladecóre toiyari gorér. Fighter jet dibo hoór, ar dase héilla Turkiye dase drone dibo hoór, ar dase Russia dase eçe ziín dase nuclear or factory kúli diyé. Te ehón Bangladec cókticali ór bar Indiat matá hóraf ói giyé. Toi onora dekór Bangladecór border loi, Indiar border loi manúic ókkol zun azun, Bangali buli hoi hoi fargara dito sar, eilla mazé hoijja ókkol toiyar ó. Mani, am manúic uddá zaiyóre border ottu security diya forer. Kiyólla Indiaye ducmani cúru goijjé. Musolman loi gorédde gorér, e Bangladec loi uddá gorér. Toi kintu Bangladece hoi diye, Bangladecor hín alhamdulillah beci goddar, tará hoódde ki, añára 18 kuthi manúicore asra di farir, añárar decor mazé tái farer, añárar hín baade 12 lak Rohingya de asé tái farer, bana ho házar manúic niki añárar decot tái no fari, Indiyat tái faredde, héen gorí de asé tarár muk nadi diye. Toi inor babote perecani hodún toiyar no óiye niya Bangladecolla buli, añárálla yó, añárálla buli yó perecani tará, ar de asé Indiyalla yó perecani óile, toi inor babote Tarek Ziya sáfe Cin loiyóre mocuwara gorí keéngorí goríbo de yián sai. Toi aró de asé Min Aung Hlaing e Indiyat zaiyóre miting goijjé de héçe de asé Mog bagire rasta no dibálla, ar de asé Mog bagire bol no dibálla, yiánor babote hotá ókkol hoiyé bóli. Kintu zodi Indiya loi border loi de asé Mog bagi hékkule farai no faille, ar Bangladec loi yó honó alak alak gorí no faille, toi de asé Mog bagi norom ói aibó, héen gorí de asé Min Aung Hlaing or torfóttu step yián goijjé diya. Toi ehón hoóille ó muúntu ehón larái ar ete diman Mondur mazé no sole, ehón de asé Mondu Bosidong ot larái cúru óiye, mere. Onorár muúntu uggwá ocántir hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Kiyólla hoilé musolman báiyaindóre maille ocánti lage. Lebanonor mazé de asé zuddó bondó goijjé, Amerika mazóttu tíyaiyóre dini decóre habosona gorí diyé. Tobó de asé Israile hámela gorí gorí. Aziya yó de asé hodún eskulor mastor, tará femili só de asé, ar uggwá Siriyar nagorik, tará beggúne dokkín elakattu de asé dáil goil aráilla buli. Yá cánti mikkámo óiye de héçe de asé saitó giyé de garí loi, thrón loi hámela gorí de asé matár mogos óta cílai cíkka gorí félaiye. Aró de asé Nabitiya elaka hoó de yíanor mazé yó felen loi hámela goijjé de héçe yó de asé jonaza foredde héçe yó hámela gorí luksán goijjé de, éilla kessú hóbor onoráre añí céc foijjonto incállah hoiyúm. Toi onor hañsé hámica ekki gorí request gorón de báiyain, mor murubbi ókkole ekki sai farban share gorí diba. Faille céc foijjonto sáte táiba, ar follow no goille Facebook ore follow gorí rakíba. Mor íba de asé Sáduk Husén 270, Facebook or nam, YouTube or nam. Kessú báiyainde mui hóbor tulíle mottor de asé download gorí TikTok ot sári de, baade de asé oinno oinno dhoilla gorí ore hóbor ore ar mikkátu sári. Onorá mor namot táile sai fariba. Báiyain, onorá to zano, e Israile de asé Lebanon ore yó kobza goríbolla lain gorí boi táikke. Zeén naki Gazare yá agagura kobza gorí féler. Toi ehón Iranor zoriya tará de asé cókticali gorí Lebanon ore ki gorí no fare, kobza gorí no fare. Toi yiántu lorai óiye de héçe de asé dokkín part ziyán asé Lebanonor, yián de asé Israile fous golai di kobza gorí raikké. Toi Irane córto diyé de hoilla Lebanonor lorai yián de asé ekdom bono foribó, Israilor fous zin goille iín de asé bair zagói. Héen hoi Iran loi de asé Amerika loi agreement goijjé de héçe córto yián lagai diyé. Yiánor zoriya etodin córto yián donor zoriya Iran loi de asé Amerika loi giya deal no óiye de. Toi ódode de asé hásoroti son, e Lebanonor sorkar ite de asé Irane tarálla ducmanai gorér mone gorí de asé, ítara hoó de ki Iran añár decót ki, yián añár dec, Iranor dec no, tará de asé añár héçe nak golai no dile bála óibo, héen gorí de asé Iranoré ofoman goijjé. Te héen gorí de asé ite Amerika Israilor dil loi faribó buli thaijjé, toi zalem ókkolor dil loileyó no loileyó ek dhoilla. Toi de asé itaráre Amerika mazóttu tíyaiyóre de asé dini decóre hédinna nize bade agreement gorí diyé, héçe de asé Lebanonor zin héçe bútore fous golaiye iín ela fela foribó Israilor, Lebanonor fous zaiyóre héçe táiboi. Héinla hoiyóre goijjé bóle. Toi ehón fous no niza. Ar de asé eskulor uggwá teacher, íbar family só, ar uggwá Siriyar manúic nagorik. Íba só eçe aiccé de héçe. Górbari mazé lorai cánti óiye hísabe górbari hálot saito giyé de. Dokkín Lebanonor mazé de asé manúic nái ehón. Tura mura zadde ela, lorai bono óiye bar. Toi zadde híinot asé hottúnot felen loi hámela goré, hottúnot drone loi hámela goré, iínor dore táte zindigi goré de. Itará gari loi zadde héçe. Ek parar mazé drone loi hámela gorí, pura masum bacca óddo cíñça citta ói giyé de báiyain. Direct cíñça citta. Héinla ocánti lafan gorí hámela goijjé. Toi de asé ítara family só, só háñt zon manúic baade Siriyar nagorik uggwá íba só beggún mari félaiye. Aró de asé Israile hoó de, añárar border elakar mazé hoó de, andacá lage de ítara hoó de hámaka hámela goijjum, añárar zonogonor giya nirafotta la horí. Héinla hoilé. Yá baade yá Nabatiya elaka hoó de yíanor mazé felen loi zaiyóre hámela goijjé de héçe yó beci manúic ókkol luksán óiye, moijjé. E foijjonto maricor loti hámela gorí de asé e foijjonto bóle 4312 zon foijjonto manúic cóhid ói giyé Lebanonottu. Aró de asé 3000or uore manúic teñra asé. Bana maricor híyan tulottu lorai cúru goijjé de híyan loi. Etodin Gazzar lorai soillé de yá lorai goijjé de hín baade. Aró de asé 90,000or uore foijjonto górbari de asé dóngco gorí félaiye buli hoór. Héinla óiyore sorkaror torfóttu hoór. Héinla gorí Israile hámela goré. Toi ó manúic únore jonaza foitto giyé de, héçe yó de asé hámela gorí aró hodún mari félaiye. Jonaza foitto uddá no dedde. Héinla gorí. Toi aziya buz. Ite de asé Mahmud Thakur, ite de asé Lebanonor. Aziya Iranore ducmon mone goijjós, maa bafe fuziyaindor hoó de yián, fuziyaindottu no buzí de yala ki hoó, añáráre hásorot gorédde, ducmonai gorédde. Boro báiyainde cóño báiyaindore honókka nosiyot goille, mana goille, yián de asé ducmonai goré buli mone goré. Yá yó de asé Irane Lebananolla ze ham goré, tarálla ducmonai goré buli mone goré. Toi Israile ducmon maredde hín, tará buzí faille foroborti buzí óre yián de asé, añárar maa bafe, dhoóñr báiyainde ar de asé, añárar musolman báiyainde hoó de yián de asé, añárálla bála yián foroborti buzí aiyé de. Te hóbor gán ainnom onorálla buli, onoráttu fosón laibo buli, faille ekku mor báiyain share gorí diba, ar de asé, fottí hóbor saito mone óile onorá follow gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.